Әзірей ме? Жоға чейін аталған 70 кг салмақтағы жүйлік толған. Спортшылар экранда қазақ балбандарының біз көрген кештері жаңа олардың әзірей игілікті ұшырлары. Мен ашында өле финалдық бөлікті қазақстандық балбанға спортшы жеңілді. Бұл салмақта жүрек жалпысынан деңгейл жаман емес. Ералы ұлы ержігітті бірінші орынды қамсыз қалды. Чемпион аталуда бұл салмақ категорияда жаңа шында еле Тоқтар Дихан қолы медальдің иесі. Демек игілікті олған бәгелі орындарға олған үлінген. Арандары!
Бардық орынды қазақстандық спортшылар қамсыз қылды. Абсолюттік салмақ категорияда. Яндықтан нашу спортшылардың бардығын құттықтаймыз. Өздерін көрсетіп. Сондай. Игіліктерді жаратуда. Қарандар, қарандар. Красавчик, молодец. Әй, қолың өтір, көтір. Әй, шүң, шүң, тұра, шүң, шүң. Давай. Шүң, шүң. Кәне, кәне, тағы бір, тағы бір. Әрбір салмақ категорияда, шындығында Қазақстан, Қазақстан, Қазақстаннан келген спортшыларды қатысуыменен мәндестер өтті. Қазір әме кейін тоғын спортшылар жаңа бетектеген өз балбаның көрсетті де бізге бірақ спортшылардың арасынан еректе болу ашты. Нашында кезектеги эгилип турган спортчулар экранда. Thank you.
кілер тискішкен, ей. Түріңді өзгер. Отыр, отыр, қос. Қатыр, қатыр. Shoot.
Gel çakarın. Kork, akbe bombe. Kork.